โอเคเจี๊ยบอาจจะโอเคอันนี้คือเปิดเสียงแล้วใช่ไหมเปิดเสียงด้วยเปิดเสียงแล้วด้วยใช่แต่ต้องรอสักหน่อยให้หลายคนเข้ามาก่อนนะแล้วมันจะมีดีเลย์นะตอนที่ไลฟ์ก็จะประมาณ30 วิมั้งประมาณนี้ดีเลย์ไปถึงคนที่ดูใช่ต้องรอก่อนมาแล้วนะจ๊ะนี่ขอแชร์ก่อนเลยนะจ๊ะ happening now ประมาณนี้ดีเลย์ไปถึงโอเคมาแล้วโอ้โหธนวุฒิธนวัฒน์เดี๋ยวนะเพื่อนม้วนชื่ออะไรนะสวัสดีครับพิมพ์มาคนแรกเลยธนวุฒิไงธนวุฒิลืมชื่อจริงธนวุฒิ yes ยุวาศิลป์มาแล้วนะคะช่วยแชร์ด้วยเพื่อนนะคะเพื่อนมาแล้วแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกีก็จะแชร์เหมือนกันอันนี้ฉันต้องไปดูคอมเมนต์ตรงไหนเนี่ยดูจริงๆเจี๊ยบต้องเข้าไปในFacebook อีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งใช่ไหมใช่อีกเครื่องหนึ่งเข้า Facebook แล้วก็เข้าช่องเราVanilla Cookie Vanilla English Channel นะคะโอ้โหเพื่อนสวัสดีก่อนเลย เพื่อนมาสวัสดีก่อนเลย โอเคเดี๋ยวเราดูซิใน YouTube ก็ออก2ทางนะคะ YouTube แล้วก็ Facebookดูได้ในเวลาเดียวกันนะจ๊ะ YouTube ก็ชื่อเดียวกันเลยนะคะครูกี Vanilla English Channel นะคะครูกีกับหัวหน้าห้อง วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกับหัวหน้าห้องนะคะสมัยก่อนนี่เรียนด้วยกันwe study together we went to the same school นะ high school yeah exactly โอเคเดี๋ยวกีจะขอแชร์ตัวนี้ก่อนนะจ๊ะหาปุ่มแชร์ไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะโอเคเจอละปุ่มแชร์ทำไมมันหลบอยู่อย่างนี้ทุกคนคะสวัสดีนะคะเข้ามาแล้วทักทายด้วยนะโอเค please say hi okay please say hi if you are already here and if you're here please shareกีก็แชร์เหมือนกันเดี๋ยวขอกดแชร์ก่อนนะคะวันนี้สัมภาษณ์เพื่อนตัวเองก็เลยต้องแชร์ไปที่ให้เพื่อนๆดูนะคะแชร์ now โอเคแชร์ไปแล้วในhe's looking at what oh so cute she's so cute okay Alicia and เจี๊ยบมาแล้ว okay so I'm going to look at YouTube as well ใครเข้ามาแล้วทักทายเลยนะคะมาครับเมธานี่หัวหน้าห้องจำได้ไหมเมธาจำได้เฮียเต้ซ้อนมอเตอร์ไซค์เฮียกลับตลอดเลยใช่ไหมนั่นไงรถของแถวหมดโอ้ยลืมฟื้นความหลังกันเนาะนะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะแป๊บนึงหา YouTube ไม่เจอโอ้ย YouTube อยู่ไหนYouTube จะละแป๊บนะโอ้ยกดผิดต้องกดตึ๊กโอเคแล้วก็โอเคครับผมมาโอ้โห55คนแล้วสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้กี่ก็มากับเพื่อนนะคะ I have a friend here actually there are many friends here yes one little friend right here that you see is Alicia Alicia เองนะคะ Can you say hi Alicia hi so cute just hi can you say hi in Thai you can say hello in Thai สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สอนดี แม่สอนเมื่อกี้เลย ตอนเมื่อกี้เลย ใช่โอเค and มัมมี่เจี๊ยบนะคะมัมมี่เจี๊ยบปกติคุณเพื่อนๆเรียกว่าเจี๊ยบเนาะแล้วก็สามีเจี๊ยบก็เรียกเจี๊ยบด้วยใช่ไหมแล้วใครเรียกเจสสิก้าคะ Who calls you Jessica อ๋อเรียกI just call myself Jessica It's nice it's a nice name it's just the story behind it when I was in New Zealand it's really hard to when I try to apply for a job and then I found out that a lot of people they will scared to pronounce your name Oh yeah and then I think I applied about 50 jobs and I never got a call back Oh I tell my and then one day I watched the news and then it's about the Indian guy he tried to apply for a job and never get a job and so he changed his name to be John Oh then yeah get the job the next day Oh yeah so you did the same that's why I tell my husband okay I'm gonna pick the name that start with the letter J so I just like pick Jessica and Yeah then apply Jessica for a not job John and get a job the next day. Yeah. Okay obviously Ooh it worked it really Yeah, it worked worked. Oh Because I think that some culture they just shame to call your name because they scared to pronounce it wrong. Yeah, exactly. Yeah. Yeah. Oh, so, okay. So when you go to work, people would call you Jess, right? Jessica. Yeah. Jess. Jessica. Yeah. Ah, Jessica. Very lovely name. Alicia is an adorable name too. Who named you? เจี๊ยบไหมเจี๊ยบตั้งชื่อ Alicia ไหม ไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษให้แฟนเป็นคนตั้งจะได้ไม่ทะเลาะกันแล้วชื่อภาษาไทยเนี่ยเราตั้งเอง หรอแล้วลูกรู้ไหมว่าชื่อภาษาไทยอะไร What is your Thai name ติน เป็นรัตตา ตินรัตดา ตินรดาโอ้ยชื่อเพราะมากเลยอ่ะ You've got a beautiful name there Alicia so cute เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อน ถ้าเจี๊ยบมีอีกเครื่องนึงเจี๊ยบดูใน Facebook อ่ะ ได้ นะใช่จะอ่านคอมเมนต์ได้นะคะ มาแล้วค่ะครูคุณจิระสตอรี่นะคะ คุณนิพาพานนะคะมาแล้วนะคะจริงเหรอจำไม่ได้เฮียเต้บอกว่าเจี๊ยบขึ้นมอไซค์เฮียเต้กลับบ้านจำไม่ได้ คุณกล้วยไฮคุกกี้นะคะทำไมเจี๊ยบกลายเป็นเด็กไปแล้วเจี๊ยบหรือลูก สวัสดีค่ะคุณบุญตานะคะใช่เจี๊ยบแล้วก็เอ็มมูสตี้นะคะสวัสดีนะคะน้องอลิเชียพูดไทยชัดมากคุณบุญตานะคะเป็นแฟนเพจที่มาดูนะโอเคน้องคุยไม่กี่ประโยคค่ะ เดี๋ยวจะมีโชว์อีกนะคะคุณบุญตาเดี๋ยวรอฟังนะคะ นี่เอนะคะพีระดาพัฒน์นะเจี๊ยบเหมือนเดิมเลยอ่ะใช่ไหมHi lovely baby คุณสุมาลีนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดขอ3สเต็ปนะทุกคนกดหัวใจรัวๆเลยนะคะให้กับน้องอลิเชียแล้วก็เจี๊ยบนะคะหรือเจสสิก้านั่นเองนะคะแล้วก็กดแชร์นะคะแชร์ไลฟ์นี้ไปเนาะถ้าใครอยากจะฝึกฟังภาษาอังกฤษนะคะแชร์ไว้ก่อนแล้วก็เผื่อดูจบไม่จบจะได้แบบอยู่หน้า Facebook ตัวเองแล้วแล้วก็สเต็ป3 say hello เข้ามาเลยนะคะ say hello ใครมาครั้งแรกกรุณาพิมพ์ได้ไหมว่า first time รวมทั้งเพื่อนฉันทุกคนด้วยกรุณาพิมพ์มาสิ ถ้าเธอมาดูไลฟ์ฉันกับเจี๊ยบครั้งแรกพิมพ์มาว่า first time ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะยินดีต้อนรับด้วยนะคะทำไมครูกี่เพื่อนเยอะวันนี้นะคะก็เพราะว่าเพื่อนยาวไว้เพราะคุณเจี๊ยบเนี่ยนะคะเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันสมัยมัธยมนะคะก็เลยแบบเพื่อนๆสมัยมัธยมก็จะมาเชียร์มาดูมาฟังกันนะคะคุณคริสสกุลนะคะคุณคริสจะเข้ามาดูไลฟ์กี่บ้างเจี๊ยบแล้วก็คุณคริสน่าจะอยู่ออสเตรเลียYeah, I think he told me he was in Australia one time that he was watching me. So he says, someone from across the Tasman. นี่คือนิวซีแลนด์ใช่ไหม
นะก็ใช่สวัสดีครับคุณเดวิดนะคะคุณเดวิดลอเรนซีฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวัลลิยาสวัสดีค่ะครูกีสวัสดีค่ะคุณชัทราศรีนานะคะครั้งแรกที่เข้ามาค่ะโอ้ดีเลยนะคะคุณฟ้าน้องเจี๊ยบนี่คุณฟ้า far away นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันชื่อ Facebook ว่าฟ้า far away น้องเจี๊ยบนี่นะคะพี่มหาลัยหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่มหาลัยเหรอใช่ไหมเป็นไปได้เจี๊ยบถ้าเจี๊ยบแชร์ไปที่ Facebook ตัวเองก็จะมีเพื่อนๆใน Facebook ของเจี๊ยบมาดูได้เหมือนกันโอเค first time หลายคนเลยนะจ๊ะคุณอาร์มแชร์สวัสดีครับ BM 6/16 รายงานตัวใคร BM 6/16 กรุณาพิมพ์คอมเมนต์มาด้วย 6/16 จ้ะเข้าห้องเรียนสายเด้อบางคนนะคุณเดวิดลอเรนซี่นะคะบอกว่ามาจากฝรั่งเศสพิมพ์ภาษาไทยเก่งมากคุณเดวิดลอเรนซี่นะคะแสดงว่าเรียนภาษาไทยvery good job โอเคดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับเจี๊ยบนะคะ Jessica she was just sharing about how she had to change her name from Jeab to Jessica when she was trying to get a job in New Zealand, right? Okay. Yes. Now, let's start from the very beginning. What do you remember about me and what I remember about you when we were in high school? เราเรียนด้วยกันม.4 เนาะ4 5 6ใช่4 5 6 yes okay 3 years in high school together งั้นกี่พูดถึงเจี๊ยบรู้สึกว่าแบบว่า when I was like thinking of you I just thinking about the crazy weird but it's really smart girl at that time oh yeah thank you for that last part really, but I think that the crazy will be the first one that come in my mind crazy and like it's like a ruthless นี่เธอมาเผาฉันเหรอlike outlaw no I should just say like a very creative person you put it so nicely thank you so much ใช่ไหมเป็นแบบ crazy นิดนึงสมัยก่อนนะคะเขาเรียกอะไรวะแนวใช่ไหมแนวเสียงดังมากเสียงดังมากแล้วเจี๊ยบก็จะเป็นคนไม่ใช่แบบเสียงดังเป็นคนพูดปกติที่แบบแล้วเจี๊ยบก็คือเป็นหัวหน้าห้องนะคะตอนที่อยู่เรียนด้วยกันเจี๊ยบก็จะประมาณว่า collected the money for activities and stuff and then reminded everybody in the class for some activities or some เก็บเงินเพื่อนอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เป็นคนเตือนอะไรอย่างงี้ว่าถึงเวลานู่นนี่นั่นแล้วนะเราจะทำกิจกรรมนี้ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเจี๊ยบก็จะเป็นหัวหน้าห้องเนาะเข้าใจนะคะbut for me I feel like you are one of the I don't know how to say it like one of the not like nerds like but a bookworm sort of like you are very focused on studying แบบเหมือนเป็นเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าหัวหน้าห้องด้วยแหละมั้งแต่จริงๆก็เป็นคนเฮฮาเป็นตำแหน่งที่ไม่อยากเป็นตำแหน่งที่แบบไม่ได้อยากรับเลยนะใครบังคับเหมือนโดนสวมมงright แล้วก็แบบเห็นไหมคุณวาริยาคอมเมนต์บอกว่าเผาเลยค่ะฟืนพร้อมแฟนเพจฉันเองมาเผากันอยู่นี่มาสั้นนะคะnow คิดถึงนะคะโอเคก๊อปแก๊ปอมรรัตน์คิดถึงนะโอเค 6/16 มาแล้วจ้านะคะ BMX จักรยานครับนาราทิพย์ยังไงนี่ใช่ไหมคะเราก็คือเราเรียนม.4 5 6 ด้วยกันนะคะที่อุบลเจี๊ยบก็เป็นคนอุบลใช่ไหม You're from อุบล originally yes me too แล้วเจี๊ยบก็จะช่วยเรื่องกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เจี๊ยบบอกว่ากีเนี่ยเป็นดูแบบนอกกรอบบ้าๆบอๆพลังเยอะเสียงดังแต่ว่าเรียนเก่งนะแต่เรียนเก่งเหรอเรียนเก่งพลังงานเยอะแต่ว่าเรียนเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
ฉันก็ไม่ได้มองว่าตัวเองเรียนเก่งอะนะคืออาจจะเป็นเพราะอยู่สายศิลป์ด้วย คือเราอะเรียนภาษากันไงใช่ไหมแล้วกี่ก็แบบชอบภาษามาตั้งแต่ก่อนจะมาเบญจมะโรงเรียนเบญจมะนะคะทุกคนเบญจมะอุบลนะคะแล้วเสร็จก็เลย ก็เลยอยากสัมภาษณ์อยากคุยกับเจี๊ยบเพราะว่าตอนนี้เจี๊ยบจริงๆแล้วอยู่นิวซีแลนด์ช่วงเนี้ยมาเยี่ยมประเทศไทย holiday ใช่ holiday เฉยๆใช่ก็เลยจะคุยนิดนึงว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะ Okay so how about we start from what brought you to New Zealand how did you end up being a wife and a mother there in New Zealand Oh yeah. I think it has to be start backwards. Like since I was in first year in university. So at that time, I studied tourism. So I want to practice my English, but because friends around me, no one speak English. They just speak Laos or Isan and Thai Isan and Thai and no one speak English with me so I think but I can't afford to pay for special English class right so that's why I think like I have to do something to get my brain to think in English so that's why I have to go and find it's like I think like at that time it's Yahoo Messenger online chat online chat and then I just have chat with a lot of people and then I come across that I met a guy he's from New Zealand okay that's how and then I started that's how I met my husband okay in my first year in uni and then we keep relationship in about 3 years and then when I graduate I think like 2 months later I just fly to New Zealand. Okay. So I never have experience of working in Thailand. Okay. So now you have been telling the story that Kong is going to come up and tell us. Yeah. Okay. I thought you would start from like I graduated and then I went to New Zealand. Okay, so you graduated and then you went straight to New Zealand and you tried to find a job there. So can you talk a little bit about finding a job in New Zealand back in the day? Yeah, I think find a job in New Zealand is a bit quite hard in a way, because when you work overseas, most of the time they ask for qualification. Right. And so, but for me, the first job I do is just like I just work in a Thai restaurant for maybe a couple years. I think like but even you work in a Thai restaurant, I found that you're not gonna improve much of your English, right? Because you use most of the time you will communicate with Thai staff or another foreigner that they come to study in New Zealand. So it will be like sometimes like a Chinese, Korea, so that they're not fluent in English as well. Right. Yeah. So after I work in Thai restaurant for a couple of years, and I just decided to go and leave the job, and I go to work in just a normal Western cafe. Yeah. I think that will be start to get I have to communicate in English all the time. Wonderful, yes. Wonderful. But was it hard though? Was it hard for you for the second job? Yeah, second job is a bit harder because the culture is really very, Western working culture. And because it's quite, the restaurant is quite busy. And then I just decide like, it's not for me. So I just looking for something else to do. And then I think at that time I started to have my first child. So I don't want to work at night time anymore. So I just looking for the daytime job, and then I applied for at early childhood teacher, but I just be like a caretaker. Right. Yeah. Okay, but, so yes, and then at that time they need a staff in the kitchen, and they say like, oh, are you from Thailand? Thai people can cook. Just come and cook for us. But then, could you cook back then? Really?
Not really. Well, I can cook a little bit of Thai food, but I just tell them like I can't cook pasta or spaghetti because I'm not cooking at home. But I say like, oh, it's quite easy because it's just the food for the kid. Just try. I say, okay, I have a try. Show me the picture and I will try my best. Just the picture, not the ingredients and the recipes. No. It's because I think that the easy part is because Western food is quite bland. So for the pasta, maybe you just get a tin pasta paste, and then you just put mixing with the meat, and that's it. That's done. You don't need to really too much seasoning. Yeah. Okay. I see. So that is your third job. You went to the daycare, and then you was a cook, right? Yes. So yeah, and then wow, that's 3 jobs there. And after that, I think after that I've been cooking for 5 years at daycare center. Wow. And then Alicia, she just finished daycare and then she moved up to primary school, and then I think I need to do something different, so I just leave the daycare job and then I just go to do it's like a seasonal worker. So sometimes I go to pick the strawberries, sometimes I do some of the background extra, and also like my last test job will be the blueberry picking. Yeah, lovely. Blueberry picking. Oh, this is the fourth job and your current job, right? And sometimes you do the background extras, you said. Yes. Okay, we will talk more about that with Kong maybe later. So เดี๋ยวแปลให้ก่อนนะเจี๊ยบพูดอะไรไป เดี๋ยวเพื่อนๆมายิ่งอาร์มบอกว่าขอซับไตเติลได้ไหม อาร์มบอกไว้ในเฟซคือเจี๊ยบบอกว่าเจี๊ยบไปนิวซีแลนด์เนาะแล้วก็หางานแรกก็คือทำงานร้านอาหารไทยแต่ว่าก็คิดว่าตัวเองจะไม่ได้ฝึกภาษาอังกฤษเท่าไหร่ก็เลยเดี๋ยวหางานใหม่ก็ไปร้านกาแฟอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบเวสเทิร์นเลยเนาะเป็นของนิวซีแลนเดอร์สไตล์เลยเนาะแล้วก็ทำงานกาแฟเสร็จก็มีลูกเนาะคนแรกนะคะแล้วก็จากนั้นก็เลยมันยุ่งเกินไปก็เลยต้องเปลี่ยนงานดีกว่าก็ไปเดย์แคร์ทีนี้เดย์แคร์ก็คือเหมือนคนไทยน่าจะเรียกเนอร์เซอรี่เนาะเนอร์เซอรี่ใช่เนอร์เซอรี่แล้วก็ปรากฏว่าพอไปสมัครเขาก็บอกว่าอ้าวยูอาไทยเธอเป็นคนไทยนี่เธอทำอาหารเป็นทุกคนไทยทุกคนทำอาหารเป็นซึ่งเจี๊ยบก็ประมาณว่าฉันไม่ได้ทำเป็นแต่ก็จะลองอะไรเงี้ยแต่ดีนะเขาเปิดโอกาสคือเหมือนแบบว่าให้เจี๊ยบลองแบบเหมือนเอารูปมาให้เจี๊ยบว่าเอาอาหารเมนูนี้อะไรเงี้ยแล้วก็โอเคหน้าตาแบบนี้นะหน้าตาแบบนี้แล้วก็เจี๊ยบจะลองทำให้ได้อะไรเงี้ยก็สรุปแล้วทำเดย์แคร์ตั้ง5 ปีเนี่ยนานนะทั้งก็ทำอาหารไม่เป็นนะบางทีทำมัฟฟินนะแกทำมัฟฟินทำพวกมัฟฟินบางทีฉันก็ลืมใส่ไข่บางทีก็ลืมใส่น้ำตาลลืมใส่ว่าส่วนประกอบหลักใช่แต่เด็กก็กินไงเพราะว่าเด็กกินได้หมดเขาก็แบบอะไรก็ได้ขอให้มีช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยอยู่5 ปีเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาอีกเนาะเพราะว่าน้องอลิเชียคนที่2นี้เนาะก็คือโตเข้า primary นะคะเมื่อกี้เจี๊ยบพูดว่า primary school ประถมประมาณนี้นะคะก็จะเรียก primary เนาะที่นู่นโอเคทีนี้ก็เลยเจี๊ยบก็เลยออกมาจาก daycare แล้วก็มาทำงานตามฤดูกาลนี่งานตามฤดูกาลนะคะเป็น seasonal worker เมื่อกี้ที่เจี๊ยบพูดนะคะ seasonal worker ก็คือไปเก็บผลบลูเบอร์รี่เก็บผลสตรอเบอร์รี่อย่างนี้ใช่ไหมตามฤดูมันจะมีช่วงหน้าร้อนค่ะนอกนั้นก็พักชิลอยู่บ้านอยู่กับลูกชิลประมาณนั้นใช่ไหมดีมากเลยอ่ะเมื่อกี้ว่าจะคุยกับอลิเชียไปไหนแล้ววะอลิเชียyou come back เดี๋ยวดูคอมเมนต์ด้วยนะคะดูคอมเมนต์นะคะบอกว่าใครเป็นคนพาเพื่อนล็อกห้องพิมพ์ดีดอ่ะเจี๊ยบจำได้ปะเนี่ยเจี๊ยบจำอดีตได้ไหมเนี่ยเจี๊ยบและรถกระบะของเขาจำรถกระบะเจี๊ยบได้ประธานสีฟ้าด้วยป่ะใช่ป่ะเจี๊ยบใช่เป็นประธานอีกแล้วนะตัวนั้นน่ะโดนส่งมง
ใช่ไหมคุณต่ายนะคะคุณต่ายบอกว่าดิฉันก็เป็นเด็กเรียนนะสมัยนั้นน่ะใช่หรอต่ายบอกมันเป็นเด็กเรียนคู่ดูโอต่ายกีคู่ดูโอใช่ต่ายกีคู่ดูโอคู่ที่แบบเจี๊ยบบอกว่า crazy crazy friends โอ้ยมันเผาข่อยได้เนี่ยเมื่อเนี่ยนะจ๊ะอ๋อคุณที่บอกว่าอ้าวน้องเจี๊ยบนี่พี่ฟ้า far away เนาะบอกว่า I'm your senior from the uni ค่ะมอุบลพี่ฟ้านะคะคุณสายหยุดบอกน่ารักคุณนาราทิพย์นะคะบอกว่าหัวหน้าห้องประเทศไทยไม่ใช่คนสั่งการแต่เป็นเบ๊ใช่ถูกต้องที่สุดค่ะคอยให้บริการเพื่อนๆเนาะนั่นแหละเนาะโอเคคุณต่อปิติเพื่อนต่อบอกว่าภาษาอังกฤษยังไม่กระดิกเหมือนเดิมตั้งแต่สมัยเรียนฮ่าส่วนเจี๊ยบกับกีก็เก่งอยู่แล้วตั้งแต่สมัยนั้นแน่ใช่ไหมใช่เจี๊ยบเป็นเด็กเรียนด้วยเป็นแก๊งเด็กเรียนเถอะนะไม่ใช่แก๊งกีจะเป็นแก๊งแบบYeah คุณคริสบอกว่า seasonal worker wow that's hard work ใช่ไหมแต่ but she doesn't have to do it every month only for the season ใช่แล้วก็เพราะว่ามีลูกไงก็ทำแค่ครึ่งวันอะไรเงี้ยใช่ไหมทำแค่ครึ่งวันเมธาเต้บอกว่าน้ำตาไหลซึ้งเหรอเปล่าฟังไม่ออกเลยคุณชัดชาสวัสดีนะคะชัดชัยไม่ใช่ชัดชัยสวัสดีค่ะอันนี้แฟนเพจมาฟังภาษาอังกฤษเนาะคุณอัศราสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะลอกกันบ้านแหน่ครับหัวหน้างวนโอเคดังนั้นตอนนี้นะคะคุณอธิสนุชนะคะพี่นางอันนี้ญาติกี่เองนะคะพี่นางสวัสดีค่ะโอเคก็เมื่อกี้กำลังคุยกันถึงว่าเจี๊ยบเนี่ยไปนิวซีแลนด์เนาะ she went to New Zealand right after she graduated from uni Ubon University and then she was looking for a job and she changed jobs she had 4 jobs right now she's being a seasonal worker she works only for some seasons นะเหมือนงานเลี้ยงรุ่นคุณวัลลิยาบอกไม่อันนี้ไม่ใช่แก๊งเพื่อนเรานะแต่ว่าเป็นแฟนเพจแล้วประมาณว่าเห็นเพื่อนคอมเมนต์เยอะเหมือนงานเลี้ยงรุ่นเลยคุกกี้นะคะทีนี้ and is Kong around คงอยู่แถวๆนั้นไหมโอเค yeah how about we talk to your hubby too Hey Which way this way Hey hello ขอบคุณมาก Hey hello Kong once again Hello Okay so yeah so we just talked about how Jeab went to New Zealand and she got many jobs now how about I asked from your view from your perspective how did you meet Jeab and what was special about Jeab Okay so first of all yes Jeab is Thai and she married a foreigner and surprise I'm not Falang I'm not white when I met her friend said that I looked very young and I didn't quite understand until I met all the other Thai wife with white husband and they're all very old so yes I'm very young compared to old white Falang people okay so we met online we met through Yahoo chat room and I just wanted to go on an adventure so I wanted to go overseas so I met Jeab and we went on holiday together going to Laos and Vietnam and also through Thailand as well and that's how we met so we met online for a few years first and then we met in person
Oh, okay. Thank you for that first part. Now, I just want to ask my audience whether they can understand you. เข้าใจไหมคะทุกคน เข้าใจที่คงพูดไหมคะ อันนี้คือ New Zealander accent แน่นอนชัวร์ เพราะว่าคงอยู่ที่นิวซีแลนด์เดี๋ยวจะถามว่าคงอยู่ที่นิวซีแลนด์นานอะไรขนาดไหนนะคะถ้ามีคำถามถามได้เลยนะในคอมเมนต์นะคะโอเคคง so when did you move to New Zealand can you tell us a little bit about that I moved to New Zealand when I was 7 years old. So I've been living in New Zealand for about 31 years. 31 years. Wow. Yeah. And you are Thai or you are Lao or? My parents are Laos. And yeah, then they gave birth to me when they were in Thai. Oh, okay. In Thailand. Yeah. Then they moved to New Zealand. Yeah. Oh, okay. So I came here when I was 7 years old. You okay? Came to New Zealand, you mean? Okay. Yeah. I see. So I'm going to translate that a little bit that part to my audience. ก็คือคงพ่อแม่คงเป็นคนลาวนะคะแล้วก็พ่อแม่คงก็ให้กำเนิดก็คือคงเนี่ยเกิดที่ประเทศไทยนะคะเกิดที่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่ประเทศไทย7 ปีนะคะแล้วก็ถึงย้ายไปนิวซีแลนด์ตอน7 ขวบก็น่าจะเท่ากับน้องอลิเชียเมื่อกี้น้องก็6คือแบบเด็กๆแบบปุ๊บแล้วก็ย้ายไปที่นิวซีแลนด์ก็เลยความเป็นนิวซีแลนด์เยอะที่สุดในตัว สรุปแล้วไม่ใช่ความลาวหรือความเป็นลาวหรือความเป็นไทยเนาะเพราะว่าพูดไทยกับลาวได้ไหมคงพูดได้นิดหน่อยโอเคทักทายคนลาวได้บอสบายดีได้บอสบายดีมันฮ้อนอยู่นี่ พ่อกับแม่เจ้าอยู่ใส่คงพ่อกับแม่เจ้าน่ะเขาอยู่นิวซีแลนด์อยู่ในเมืองแฮมิลตันแฮมิลตันโอเคแฮมิลตันเนาะแล้วสบายดีบอพ่อกับแม่น่ะสบายดีไม่ได้แม่ไม่ได้ไปคาสิโน every day โอเคเกษียณแล้วใช่ไหมคือ retire ไม่ใช่ใช้เงินใช้เงินไอซีสบายดีเนาะโอเคแล้วคงมีครอบครัวมีพี่น้องอยู่นั่นบอมีน้องอันนึงมีน้องอันนึงเห็นไหมคงจะพูดภาษาแบบนี้แหละ No, not the same thing. Not the same. มีน้องคนหนึ่งอันนึง it's like an object. An object อย่าเพิ่งเถียงกันโอ๊ยตลกคงก็จะพูดลาวพูดไทยได้แบบเหมือนแบบไม่ค่อยคล่องเนาะจะคิดภาษาอังกฤษมากกว่าไม่ต่อเนื่องมีน้องชายอันหนึ่งมีน้องชายคนหนึ่งโอเคมีคนทักทายมาด้วยนะคะโอเค so the comments for you here from คุณคริสนะคะa Kiwi accent well us Aussies could tell you something about that yep and สบายดีขอบคุณชมเชยเด้อคุณสมสลิดทางเป็นคนลาวคุณสมสลิดคนลาวบอกว่าสบายดีสมเชยเด้อนี่นะคะOkay, you know the cross-Tasman friendly rivalry and digging at each other. You know that? Yeah, I know the New Zealand and Australian. Okay. Australian always say that we're sheep shaggers and we've got too much sheep. Okay. And we kind of give them a hard time about their Australian slang, like "G'day, mate. How's it going, mate?" And they always drink beer all the time. Yeah, we know the rivalry. Yeah. Okay. That's one comment there. All right. คุณเท็ดนะคะบอก say hi. Okay, hi.
alright อ่านซับด้านล่างค่ะเลยเข้าใจ คุณอาสรา อ่านซับด้านล่างมันจะมีแบบแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษด้านล่าง you know when we go live they can sort of like turn on the captions when you speak English then all the words run in alphabets okay. yeah so they say that they understand you because they are reading the subtitles Yeah. Okay. Oh, wonderful. คุณวันลิยาเข้าใจค่ะ Okay, so she understands you. All right, wonderful. Okay, so now let's talk a little bit about your because I think your job. Well, let's talk about your exercise first. Okay, I know that you are very obsessed with one thing. Can you tell us what it is? Yeah, so I do martial arts. So I've been doing martial arts for over 20 years. Started go on. doing martial arts because I got bored. I'm the sort of person that gets bored easily. I need things to do. I need to have things to do. So after high school, I found a Taekwondo club. And I've been doing Taekwondo for 11 years, and then I started teaching Taekwondo in my double garage at home. At home. So it's I've been like teaching a club? Taekwondo. Yeah, it's a club. Yeah, so you wouldn't call it business, would you? You just call it a club. Yeah, most of the club is just called a club because we can't really know how many people attend because some people they come for 2 weeks or some people come for 2 months or 2 years. So it's hard for a business that is monetizing our business to figure out how much money we make. Okay. So it's more like a charity. A charity. Okay. Yeah. So it's really your passion, your interest, right? Yeah. Yes. Yeah. Yes. Okay. So do you teach Taekwondo to your children? Yes. So my son does Taekwondo, but my girl doesn't do Taekwondo because she's too girly. Yeah. She's too girly. So how old would you suggest someone to start? Because I heard you said Alicia is perhaps too young. We start kids at 5 years old. Okay, 5. Yeah, and then just up until whatever age, we have a few adult students as well. We do get a lot of requests to start kids younger. Like we have 4-year-olds coming to our club, but I tell them no. Because the 4-year-olds, they don't listen and they don't understand and they don't follow instructions. And most of them are shy. Oh. So we start at 5. Yeah. Okay, at 5. So Alicia is actually at the age that she can start, but she doesn't like it, does she? No, she doesn't like it, no. She likes unicorns and Rainbow. yeah, unicorns and rainbows. โอเคเกิร์ลลี่เนาะน่ารักไงน่าหักไงอลิเซียน่าหักโอ้อยากเจออลิเซียแฮง I really want to meet her and all of you guys โอเคเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวแปลนิดนึงเนาะเผื่อใครตามทันตามไม่ทันบ้าง Okay I'm going to translate that part about Taekwondo that you said okay คงนะคะคงก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำเป็นเหมือนเขาเรียกเหมือนชมรมเนาะถ้าเรียกว่าคลับนะคะเป็นแบบเป็นไม่ใช่ธุรกิจนะคะเขาจะมีเหมือนคลับที่มีความสนใจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็ทำที่บ้านเขาเป็นการ
สอนเทควันโดนะคะตัวเขาเองก็เล่นเทควันโดมาหลายปีแล้วนะคะแล้วตัวเองตอนนี้ก็เป็นคนสอนคนอื่นนะคะแล้วก็เลยถามว่าได้สอนลูกตัวเองไหมนะคะลูกชายคนโตก็โอเคก็เรียนเทควันโดแต่ว่าลูกคนเล็กอลิเชียเมื่อกี้ที่นั่งอยู่ข้างๆคุณแม่นะคะไม่สนใจจ้ะเป็นแบบเป็นผู้หญิงไม่เอาเทควันโดนะคะก็เลยสอนลูกคนโตนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีคนที่เข้ามาสนใจเรื่องนี้ด้วยกันเนี่ยเนาะมาเรียนด้วยกันเนี่ยก็จะตั้งแต่อายุ5 ขวบเพราะว่าเมื่อกี้คงบอกว่าถ้า4 ขวบก็เคยมีคนมาถามอยู่แต่รู้สึกว่า4 ขวบยังไม่ฟังอะไรเลย ไม่ทำตามคำสั่งที่บอกว่าให้ทำฝึกแบบนี้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจเนาะเมื่อกี้ใช้คำว่าthey don't follow instructions นะคะก็คือพอให้ทำอะไรเขาก็ไม่ได้ทำก็เลยคิดว่าเริ่มที่5 ขวบดีกว่าก็เลยตอนนี้สมาชิกก็มีตั้งแต่5 ขวบไปจนถึงอายุเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงทำที่บ้านนะที่บ้านในโรงรถเนาะที่เขาบอกว่า garage นะคะ garage โอเคถ้ามีคำถามอะไรนะคะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวนะใน YouTube ยุวศิลป์ลูกพูดอีสานได้ไหมถามว่าพูดไทยได้ไหมก่อนพูดไทยได้ก่อนได้ไหมเจี๊ยบตอบให้หน่อยตอบให้ยุวศิลป์หน่อยมันก็ได้คำเดียวได้คำเดียวแซ่บอีหลีแต่พูดไทยได้เยอะกว่าเนาะนิดหน่อยเยอะกว่านิดหน่อยโอเคเนี่ยคุณซิลลี่กายนะคะทาง YouTube สวัสดีนะคะภูกีสวัสดีค่ะนี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ YouTube แต่ว่าน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นทาง Facebook เนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะคุณยุวศิลป์บอกฮ่าพูดไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ก่อนโอเคคุณคริสบอกว่า thank you for this session but it's nearly midnight for me good night okay so he's in Australia คุณคริสใช่ in Australia แล้วตอนนี้มันแบบ almost midnight yeah exactly yeah so let's talk about so we talked about your interest and how about your job now I heard it's very interesting what kind of job so my job is in the film industry. So I'm a background extra. What that means is that when we make a movie or TV program, we have the main actors that is always in front of the camera, and then behind the camera are background extras. So if we're at a cafe, you'll have the actor in front of the camera.And behind that, they will have background extras sitting down having coffee. Normally, those backgrounds are blurred out, or they're just walking from A to B, or they're walking to get a coffee, so that it looks like it's a normal cafe. So that's what I do. I'm a background extra. Okay. Oh, this is a good word that my audience can learn. Background extra นะคะคำว่าอาชีพมันเป็นชื่ออาชีพเนาะbackground extra ก็คือใน film industry เป็นคนที่ทำหนังนะคะแล้วเขาก็จะต้องมีบทเขาเรียกว่าอะไรนะเจี๊ยบตัวละครประกอบตัวประกอบนะคะไม่ว่าจะแบบเดินผ่านหรือว่านั่งอยู่ในร้านกาแฟอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวหลักเขาก็แสดงไปแต่ตัวประกอบทำให้เหมือนไปว่าเป็นร้านกาแฟจริงๆอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นอย่างหนึ่งที่คงทำนะคะเป็นงานที่คงทำนะคะ and เขาก็แล้วก็คงก็บอกว่ามันจะ blur out ใช้คำว่า blur out นะคะก็จะไม่เห็นชัดก็จะเป็นตัวประกอบด้านหลังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย so actually there are many movies many films being filmed in New Zealand why do you think so It's because I think the labor might be cheaper. So if you film in America, it might cost more. Also, the scenery. Some places can be
yeah, so the scenery, they might want a background. So one movie that we did, they wanted the snow and the mountain as a background. Oh, wow. So yeah, because the movie, it was relating to a cartoon, and the cartoon had mountains and snow in the background. So they need to find an area, a place around the world that looked like exactly like the movie. So and also, yeah, I think that's it. Yeah. Yeah สองอย่างเนาะ two main things the labor ก็คือเขาบอกว่าคือ labor จริงๆแปลว่าแรงงานนะคะแต่ว่าในที่นี้หมายถึงว่าค่าแรงที่เขาอาจจะต้องจ่ายเกี่ยวกับคนที่เข้าฉากหรือว่าจ่ายเกี่ยวกับสถานที่ก็แล้วแต่เนาะเขาอาจจะจ่ายถูกกว่าถ้ามาถ่ายทำที่นิวซีแลนด์นะคะคงคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็คงก็บอกว่ามันฉากมันสวยด้วย the sceneries เรียนคำนี้ไปด้วยใครสะกดได้ช่วยสะกดมาในคอมเมนต์นะจ๊ะเรียนคำศัพท์ไปด้วยไม่ใช่ฟังเพลินอย่างเดียวนะจ๊ะ นะคะ the sceneries นะคะ the sceneries ก็คืออย่างเช่นบางเรื่องที่มันมีหนังที่เกี่ยวกับการ์ตูนเนาะแล้วฉากมันจะต้องเป็นภูเขากับหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาถ่ายที่นิวซีแลนด์ใช่แล้วก็คงก็ไปเป็นตัวประกอบหลายๆเรื่องประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมี yeah and some of the so for example there's a kids program called Power Rangers have you heard of Power Rangers yeah I have yeah Power Rangers so Power Rangers they normally have like a red Power Ranger green Power Ranger so that gets filmed in New Zealand now. So what they do is they have American actors. They audition for the movie. Once they have the not the movie, the program. Once they got the actors, they'll fly the actors over to New Zealand, and then they'll get the stunt people from New Zealand, and they'll also get the background from New Zealand to be in it. So the actors might be American, but it's been filmed in New Zealand, but people won't know that it's been filmed in New Zealand because the main actor is American. โอเคก็คือจะมี Power Rangers เนาะที่ตอนนี้บอกว่าเขาถ่ายทำกันที่นิวซีแลนด์เป็นหลัก นะคะคือนักแสดงเนี่ยเป็นอเมริกันแต่ว่าเขาก็พาเมนคาแรคเตอร์เนี่ยนักแสดงหลักนะคะมาที่นิวซีแลนด์แล้วก็นอกนั้นก็ใช้ของนิวซีแลนด์หมดเลยประมาณนี้very nice โอเคคุณคำพูนนะคะ Hi โอเคคุณนิพาพันธ์นะคะสะกดใน YouTube บอก scenery นะคะ I asked them to spell it out the word scenery so SCENERY นะคะทุกคนต้องเป็นตัวนี้นะคุณสุภาวรรณยังไม่ใช่นะคะคำว่า scenery นะคะต้องเป็น SCENERY นะคะ scenery yes okay คุณนาง Hi everyone did I'm late am I late no you can join anytime yes welcome welcome okay and so you said that you told me that you did some stunt as well like actions right yes yeah we did some stunt we did a 1-week course for stunts and that was for the movie, the live-action Mulan, that was filmed in 2018, but it was released in 2021. So the stunt that we did was fighting stunts. So what happened is the main actor will be in the middle. The main actor will be in the middle of the camera. So the camera's focusing on the main actor. Then you've got the professional stunt team that will be surrounded around the actors, and then we'll have the background stunt team, which will be further away. So we're further away from the camera. Okay. Basically, the closer you get to the camera, the more you get paid. Okay. นี่เขาคิดเงินกันอย่างนี้ This is how you get paid. Okay.
ถ้ายิ่งใกล้กล้องก็ยิ่งได้เงินเยอะกว่าเขาบอกว่าอย่างเช่นตัวอย่างของมีหนังเรื่องมู่หลานเนาะที่ไปถ่ายทำใช่ไหมคะแล้วก็มีคาแรคเตอร์อยู่ที่กล้องเป็นโฟกัสของกล้องจากนั้นก็จะมีรอบๆนะคะเป็น professional stunts เนาะก็จะมีรอบๆเขาที่ใกล้ๆเขาเนี่ยทีนี้จะมีรอบๆข้างนอกอีกนะคะที่เป็น stunts ด้วยกันเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะไกลออกไปก็จะไม่ได้เงินเท่ากับคนที่อยู่ใกล้กับ main character ที่ใกล้กล้องนั่นเองคงก็เลยบอกว่ายิ่งใกล้กล้องก็เงินก็จะเยอะขึ้นอันนี้เป็นเรื่องของการจ่ายเงินของ stunts very interesting I didn't know that so if you were shown on the camera for maybe 3 seconds in a TV ad you can get for us $1,000 New Zealand dollars for that 3 seconds if you don't get shown at all, you'll get minimal wage, which is just only a couple hundreds. But okay. if you're on the TV ad for the whole time for 20 seconds of the ad and you're talking, you can get 10,000 New Zealand dollars. So it's all about how long you stay in front of the camera for. โอเคเขาบอกว่ามันจะมีตั้งแต่ร้อยเหรียญไปพันแล้วก็ไปหมื่นนะคะแล้วแต่ว่าคุณอยู่ในกล้องเนี่ยนานแค่ไหนนะคะแล้วก็เขาโฟกัสคุณไหมหรือว่าเขาเบลอคุณไหมอะไรประมาณนี้ก็จะได้เงินมากขึ้นตอนนี้ก็คือ22เหรียญเนาะเจี๊ยบถูกไหม22 บาท22 บาทตอน1เหรียญโอเคอย่างเช่นได้พันดอลลาร์ก็22,000ประมาณนี้นะคะโอเค wow very insightful yeah a lot of people don't know that no so it's interesting to have you telling us because you are actually having this job and it comes it's not like every month or every week that you have to go on set right it happens when they contact you and they have the filming set. Yes, so when a new production comes, they'll ask for a specific role. So, for example, I had one job which they asked if I can skateboard. Or they might ask someone, do you look like this, do you look like that? And then they'll ask you to come to set and try to audition. So normally there's always something filming every week, every day. But most likely you don't get that role. So normally it's like every once a week or every fortnight that you'll get a role. So it's not every day filming. Okay.โอเคมันขึ้นอยู่กับบทนะคะ the role บทก็คือถ้าเขาต้องการลักษณะแบบนี้หรือว่าสเก็ตบอร์ดได้ไหมเทควันโดหรือว่าแอคชั่นไฟติ้งอย่างเงี้ยผมยาวผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมขึ้นอยู่กับโรมากกว่าว่าจะเก็ตหรือไม่เก็ตด้วยแล้วเขาต้องไปออดิชั่นแต่ละโปรดักชันเนาะว่าจะเป็นยังไงว่าจะได้ไหมใช่ไหมโอเคแต่เขาก็อยู่ในอินดัสทรีนี้อยู่แล้วคนก็จะมันเหมือนมันก็มีคอนเนคชันที่คอนแทคได้เนาะว่าเราจะเข้าไปออดิชั่นนะอะไรอย่างเงี้ยใช่มันต้องผ่านเอเจนต์นะคะถ้าไม่มีเอเจนต์มันก็ไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้งาน I see เพราะว่าถ้าเป็นโปรดักชันเขาจะติดต่อเอเจนต์โดยตรงเลย the agent will take 20% of your pay. So if you get insightful. If you get paid $100, they'll take $20 away for their time to find you a job. Okay, I see. All right. I'm looking at the comments. เดี๋ยวนะสบายดีโอเคไม่มีใครมีคำถามอะไรเนาะฟังกันออกไหมนี่ ยังนั่งฟังกันอยู่40กว่าคนยังนั่งฟังกันอยู่นะคะมีใครมีคำถามตอนนี้ถ้าใครเพิ่งมานะคะก็คือ
เจี๊ยบนะคะเพื่อนกีนะคะเป็นหัวหน้าห้องสมัยก่อนตอนมัธยมเนาะแล้วก็สามีนะคะชื่อคงนะคะแล้วก็เขาก็มาจากอยู่ที่นิวซีแลนด์นะแล้วก็ภาษาอังกฤษที่ทุกคนฟังเมื่อกี้ที่คงเล่าให้ฟังก็คือเป็นแบบนิวซีแลนเดอร์ English นะคะก็เป็นสำเนียงหรือเสียงอะไรแบบเนี้ยนะคะที่เป็นแบบนิวซีแลนเดอร์กีก็เลยถามว่าเข้าใจใช่ไหมทุกคนฟังโอเคใช่ไหมนะคะรู้สึกว่าคงพูดฟังง่ายนะเพราะว่าคงพูดช้าหน่อยอะเนาะพูดให้เราแบบฟังง่ายอะ It's easy to understand you because I think you try to slow down for us I think It's good also because I have a YouTube channel because when I speak on YouTube I sometimes mumble so I try to practice my speaking on YouTube so that I can listen back and make sure I'm clear. Okay. To enunciate. Oh, okay. Yeah. In our Please. YouTube channel. Yeah. Please tell us your channel name. So I got a YouTube channel called Self-Reliance Life. Self-Reliance Life. Mm-hmm. Yeah. If you type that up, you'll see me. My previous content was about hunting and fishing. And fishing, yeah. Yeah, so hunting and fishing. The channel was about me going out getting my own food rather than going to the shop. Oh, so wow. it was me going out doing some gardening, going out getting fishing, going out hunting. So there might be some contents which some Thai people might not like because I go out and kill a lot of animals. Kill it, but that's your another interest. Yeah, but some people don't like it, and that's okay. But the new contents now, because I moved to Thailand, is still try to be self-reliance life, but I haven't settled down yet. So at the moment, yeah, go on. So at the moment, we've just moved to Thailand, and we're trying to find a house, and we're trying to find land. So once I've got that land, what I want to do is, still do fishing on a fish pond, still do gardening, but it's more like farming rather than farming and killing. Right. So it's still self-reliant, still trying to provide food for yourself. Exactly. Rather than go to the shop. I see. Okay. So I missed the last word. So life, reliance, the last word? Self-reliance. Oh, self? Okay, self-reliance, life. Okay. I'm going to, I'm keying in the name so that people can search for it. Self-reliance, life. Okay, that's it, right? Only 3 words. Self-reliance life. All right. Okay. คงมีช่อง YouTube นะคะถ้าอยากจะไปตามแล้วก็คงเขาบอกว่าที่เขาทำในช่องเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตามชื่อนี้เลยนะคะ self-reliance life ชีวิตที่พึ่งพาตัวเองนะคะคำว่า reliance คือการพึ่งพานะคะมาจากคำว่ามีกริยาที่เป็นคำว่า rely ส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่า rely on นะคะ rely on แต่ตัวเนี้ยก็คือเป็นคำนามเนาะ reliance self ก็คือตัวเองนะคะแล้วเขาก็จะยังคงทำต่อไปนะคะตอนนี้เขาอาจจะเริ่มทำฟาร์มทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำให้ดูว่าแทนที่เราจะไปหาอาหารจากร้านค้าเราอาจจะปลูกเองแล้วก็ทำเองหรือว่าเลี้ยงปลาเองอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะประมาณนั้นเนาะโอเคแล้ว where's Alicia now Alicia จะหลับแล้วหรือยัง She's over it. Oh, she's over it. Oh, I'm so sad. That's okay. But yeah, anything else you want to add? I don't think so because we covered up all the things that we thought we would be talking about. Yeah. Yeah. I mean, I can keep on talking, but you can keep on talking. We might lose some viewers.
Oh, but thank you so much for telling us interesting stories that we have never really heard of, the filming industry, being a background extra or something like that. So Alicia doesn't hear me, so that's why she lost interest, I think. Yes. ให้คุยกับ Alicia นิดนึงได้ป่าวะเอาหูไหนดีเอาหูขอโทษพอ Hello Alicia Hello Hello. Okay can you show us the Thai word that you hello can you tell us the Thai word that you learned yesterday that you do the video yesterday what was it beautiful how do you say it in Thai สวยจังเลย Yes exactly Okay so you told me earlier you went to school so what did you like about school can you tell us again About math. Maths okay right and drawing right Okay okay that's good so did you cry when daddy dropped you off at school No. No you didn't why didn't you cry Because you were happy or you were sad happy. You were happy. Oh, okay. That's why you didn't cry. Oh, good girl. You love school. I see that. I can see that. You are a very adorable, very cute girl. Thank you so much for talking to me. You can have her. You can really please send her delivery to Khon Kaen. So cute น่ารักเนาะทุกคนคืออลิเชียไม่พูดไทยเนอะแล้วก็ไม่พูดลาวเนาะพูดภาษาอังกฤษเป็นหลักง่วงนอนแล้วเดี๋ยวจะต้องหาให้ไปนอนแล้ว นะคะโอเคเรียบร้อยน่าจะประมาณนี้แหละเจี๊ยบกับโคงขอบคุณมากเลย Thank you so much for being here with me talking about many things No problem. Thank you. โอเคโอเคบายบายงั้นไปก่อนนะทุกคนไปก่อนนะ Okay, bye-bye. บายบาย that's Marco บายบาย